Matindog po sa danay na nobina kin Nuestra Señora de Salvacion. Matindog po. Maluhod po. Sa ngaran ka nama asin kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. Mga tugang, andamon niya to ang satong isip asin puso. Girumdumon niya to na kita nasa atubang nin Diyos. Magpakumbaba, huli ta para kasala. Bilog na pagsarig sa pamibi ni Maria Santissima, ina nin Diyos, asin kan sa tuyang kaligtasan, si Jesus. Hagadon taan kapatawaran sa tong mga kasalan. Gabos po. O Diyos, na samuyang Ama, kami sa imong linalang, kami sa imong tinubos, huli kan dugo na pinabulos nin sa imong aki duman sa krus. Itinaumos sa muya an ina nin sa imong aki, na maging ina man niya mo. Ina nin sa muyang kaligtasan, huli kan gabos niya mong pagkakasala sa imo, huli sa gabos niya mong paglapas kan sa imong mga tugon, huli sa gabos niya mong pagkukulang sa samuyang kapwa, huli sa daay niya mong paghiling sa samong kapwa, bilang tugang na dapat kamutan asin tabangan. Kami nagsusulsol asin naguhulaw na magbagong buhay, maglalakaw sa dalanin sa imong mga tugon. Ama niya mo sa langit, amang mahihirakon, kahiraki kami asin patawada, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matindog po.
Maluhod po. Pamibi sa nobena. Giromduma, umaugayo na Berhen Maria, na daipa na dangog sagkod na pinagsibasabing binayaan mo, an si Isay man na dumulok sa imong pag-ampon, nag-arangkan sa imong ugay, asin naghagad kan sa imong tabang. Sa pagsarig na ini, minapaalaw kami sa imo, o Berhen nin mga Berhenes, asin ina niya mo. Sa imo kami minadulok, sa atubang mikamang minaluhod, pinagbabakho kang gabat ning samong mga kasalan, haray pagsikwalaan sa mong mga pagngayo-ngayo, at angani huli kan sa imong pagmaugayon, hinanyuga asin pangatamana. Amen. Berhen inang mapag-ampon, ikaan ina nin samong paratubos, nagtabang ka sa pagtubod sa mo, kan tinubod mo ang bareta kan anghel, asin dinulot mo ang sa imong aki duman sa alituktok kan kalbaryo, para sa samuyang kaligtasan. Kami iyoya na lalaki na kinakabit kanto umong kamot, asin sa imong inililigtas sa mga pag-alaman asin kasakitan. Ilinigtas mo kami sa kauripnan ng kaiwal, na iyo ang demonyo na anpayo ni rinurunot kan sa imong bitis. O Berhen inang mapag-ampon, ang dibutos mo surugon sa mga sakit agawon. Berhen di salbasyon, Berhen inang mapag-ampon, pakusugaan sa mong pagtubod, pagtubod sa imo asin ki Kristo na sa imong aki, asin sinugo nin Diyos na nagtios sa pagtubos sa muya. Pasarigaan sa mong paglaom sa imo asin ki Kristo na sa imong aki, hulikan sa mong kaluyahan, paglaom na sa tabang mo makamtan mi ang buhay na daing kasagkoran. Palaadaan sa mong pagkamuot sa imo asin ki Kristo na sa imong aki, asin sa muyang Diyos. Pagkamuot sa imo asin sa samong kapwa, kami gabos sa imong mga aki. Lugod kami magkaminuruot mootan asin magpatarabang-tabang, siring sa tunay na magturugang. Magdanay lugod kami sa buhay ning pagtubod, paglaom asin pagkamuot, ninhuli ta siring kaini, an sa imong buhay kanyaon kapadigdi sa daga. Buot niya mong makaarog sa imo sa buhay na banal, asin harani sa Diyos. Buhay nin pamibi asin pakisumaro sa imo. Sa kaibahan mo, makatabang kami sa kapwa na nangangaipo, mahiling mi asin mapaglingkudan si Kristo na sa imong aki, sa mga nagugutom asin napapaha, sa mga daing harong asin nahihilang, sa mga dukha asin nagtitios. O Berhen inang mapag-ampon, ang dibutos mo surugon sa mga sakit agawon. Mga kahagadan sa Berhen di Salbasyon, simbag kang gabos, ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Berhen inang mapag-ampon, mga aki mo agawon, ilaw mo ang linalaom sa sakit si mong agawon. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Bilog na banwaan ng Diyos, ang mga Kristiyano gabos, magsarig sa mahamison, mabagsikon mo ngaran. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ang Santo Papa sa Roma, ang obispo, mga padi, suruga asin sangkubi kan sa imong pangataman. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Mga lideres nin banwaan, tabangi na hinguwahon, karahayan nin kagabsan, dala nin katanosan. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Tawinin katuninungan asing pagkaminootan, ang gabos na katawuhan sa bilog na kinaban. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ang gabos na naghihilang, ang sa imong ugay warasan, hawak ninda maumayan, kalag ninda malinigan. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ang gabos na paraoma na nasa pag-agaga, tabanging makaginhawa, kauswagan mapasainda. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ang mga parasakay, kunyaon sa kahandalan, umapot sa imong ngaran, kaligtasan makamtan. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ang gabos na napapaha nin dahil sa katanosan, sa paglaong pasariga sa pag-alaman agawa. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Kaming mga makasalan, iligtas sa karatan, darahon sa kabanalan, sagkod sa kamurawayan. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Antifona, Santa Maria, tabangi ang mga makahirak-herak, suruga ang mga maluya, rangaha ang mga nagtatangis, pamibian ang banwaan, ampunan ang kapadean,
Dangugaan mga babaeng deboto sa imo, asinan sa imong tabang, mamatayan kang gabos na nagaarang sa imo. Tuguti akong makapag-umaw sa imo, Berhen di Salvasyon. Tawan sako ang bagsik laban sa samong kaiwal. Mamibi kita. Kagurangnan, warasan sa imong mga surugoon, ang danay na karahayan sa hawak asin sa kalag, sa tabang ni Maria, Berhen di Salvasyon, ina ni Kristo, ina ni Diyos, makaligtas man lugod kami sa kasakitan, ngunya na panahon, asin makamtan mi ang kaugmahan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Pagdusay, Berhen inang mapag-ampon, ina nin Diyos, pinangidam daing kasalan, katabang sa pagtubos kang kinaban, may 200 asin 50 taon na ikauyas sa muya. Kami nagpapasalamat sa daing mabilang na mga milagro para sa karahayan nin samong kalag, na iwinaras mo sa mo, puon ika apodon asin rangahon mi sa ngaran na Berhen di Salvasyon. Idinudusay mi sa imo ang bilog ning buhay, sa diri mo kami. Buot ming magdanay na sa diri mo sagkod paman. Pano ka ning grasya asin kagayonan, ika ang panalmingan ni samong mga pamilya. Halea sa samuyang banwaan ang mga maraot na gibon nin demonyo, asin gibuha ang samong runa na paraiso ning kabanalan na Kristiyano. Sa irarom kan sa imong pag-ampon, buot ming magdanay sa samong mga harong, ang pagkaminuotan nin mag-agong, ang edukasyon Kristiyana kan mga akip, ang espiritu nin pamibi, asin ang gibong herak sa kapwa. Kami gabos danay na dumulok sa imo, asin nangangako na halion mi an anuman na laban sa tugon ni Diyos, urog na sa laog ni matrimonyo Kristiyano. Suruga asin ampuna ang mga pamayo kan simbahan, asin ang mga namamahala kan banwaan. Likayan sa kasalan asin karatan, ang gabos niya mong katuon, asin mga pinagkakautangan nin buot. Sangkubi kan sa imong manto, ang samong banwaan, asin papagdanaya sa katanosan, asin katuninungan. Bendisyoni ang samong mga rugari, ang samong kabuludan, asin kabasan, ang samong mga tinanom na ginikanan nin samong kabuhayan, sa bagsik nin sa imong tabang, pamibi asin pagsurog. Magdanay manlugod kami sa pagkamuot, asin paglingkod sa imo, para sa kamurawayan ni Ama, nakaiba nin aki asin nin Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahade, sarong Diyos sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Mga pag-umaw, pag-umawon ang Diyos, Pag-umawon ang Diyos, pag-umawon ang sa iyang mahal na ngaran, pag-umawon ang sa iyang mahal na ngaran, pag-umawon sa Hesu Kristo, Diyos na totoo asin tawong totoo, pag-umawon sa Hesu Kristo, Diyos na totoo asin tawong totoo, pag-umawon ang ngaran ni Jesus, pag-umawon ang ngaran ni Jesus, pag-umawon ang sa iyang kabanal-banaling puso, pag-umawon ang sa iyang kabanal-banaling puso, pag-umawon ang sa iyang kamahal-mahaling dugo, pag-umawon ang sa iyang kamahal-mahaling dugo, pag-umawon sa Jesus sa Santisimo Sakramento sa altar, pag-umawon sa Jesus sa Santisimo Sakramento sa altar, pag-umawon ang Espiritu Santo, banal na pararanga, pag-umawon ang Espiritu Santo, banal na pararanga, pag-umawon ang mahal na ina ni Diyos, si Maria Santisima, pag-umawon ang mahal na ina ni Diyos, si Maria Santisima, pag-umawon ang banal asin malinigo na pangidam sa iya, pag-umawon ang banal asin malinigo na pangidam sa iya, pag-umawon ang mamurawayo na pagsakatan sa iya sa langit, pag-umawon ang mamurawayo na pagsakatan sa iya sa langit, pag-umawon ang ngaran ni Maria, Berhen asin ina, pag-umawon ang ngaran ni Maria, Birhen asin ina, pag-umawon si San Jose sa iyang mabinion na esposo, pag-umawon si San Jose sa iyang mabinion na esposo, pag-umawon ang Diyos sa iyang mga angheles asin santos, pag-umawon ang Diyos sa iyang mga angheles asin santos. matindog po.
Sa ngaran ka nama, asin aki pati ng Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Diyos, maray na aga po sa indo gabos, mga tugang. Ang misa po niya tungo niyan, may intensyon pasasalamat, dulot kan mga minasunod. Bisenyo family, Erlinda Ferrer, Teresa Ferrer, Irene Cabunigan and family, Cyril Domogina, Nunez family, Dr. Sigondino Guab Jr., Cheryl Trillanes, Catherine Santiago, Rochelle Lebrisa, Mr. and Mrs. Carlo Anthony Espiritu and family, Libardo family, Chef B. Carls Catering Services, Mr. and Mrs. Ronnie Moran and family, Bonifacio Peñas Jr., Miliena and Mangera family, Isidro Atotobo and family, Joey Valencia and family, Mr. and Mrs. Rochelle Atotubo Yapan and family, Kenneth Yapan, Jesse Yapan, Azucena Sabio, Esther Flores and family, Alice Resurrection and family, Minerva San Antonio, Viterbo family, Mr. and Mrs. Arner Labapie, Mr. and Mrs. Bong Wapalas, Mr. and Mrs. Marlo Wapalias and family, Mr. and Mrs. Christian Ibale and family, Mr. and Mrs. Jason Novio and family, Ronnie Nara and family, Miriam Caceres and family, Maria Lisa Noe and family, Mr. and Mrs. Ronald Resio and family, Mr. Jacob Risio, Mr. and Mrs. Lorenzo Sarto and family, Mr. and Mrs. Herbie Risio and family, Jocelyn Fatima Binamira, Joanna Erica Binamira, Mark Anthony Merin, Marlene and Jerry Lacoste, Cecil Sarto and family, Susan Esquivel and family, Mr. and Mrs. Dennis Yagil and family, Mr. and Mrs. Jaime Adorable and family, Socorro Atotobo and family, Mr. and Mrs. Hilarion Garzon and family, Eduardo Bargona, Judith Abion and family, Raul Duhilio, NC Gunawon Line, Lydia Gunawon, Jeff L. Gunawon, Heimwell Gunawon, Mr. and Mrs. Franklin Rabacal and family, Madeline Butikao, Lynn Apungan, Dulce Dado, Mr. and Mrs. Ariston Murada, Mr. and Mrs. William Igle, Mr. and Mrs. Paul Michael Saiz, Mr. and Mrs. Joel Llagas, Wilmalin Neri, Salvador Velasco, Paulino Velasco, Roel Ulasco, Girly Ulasco, Mr. and Mrs. Fortunata Tayer and family, Claribel Dorosan Dimaiwat, Clarissa Dimaiwat, Mr. and Mrs. Robert Rabacal and family, Mr. and Mrs. Salvador Rabacal and family, Mariette Martinez, Maria Shamay Cervantes, Amparo Cervantes, Domino family, Diaz family, Hazel Estelias, Mr. and Mrs. Templo Nuevo, Cano Ilo family, Ninita Juquino, Noses family, Mr. and Mrs. Manolo Rizare and family, Mr. and Mrs. Luz Diaz and family, Lina Competente and family, Mr. and Mrs. Elsie Moran and family, Mr. and Mrs. Gilvin Diche, Mr. and Mrs. John Paul Ramos, Josephine Rigaspi and family, Romnick Arroyo, Mr. and Mrs. Corporal and family, Mr. and Mrs. John Vincent Ibarvia, Dolores Colar Solarte, Judy Warren Alabastros and family, Mr. and Mrs. Roberto de la Cruz and family, Erlinda Salam Guanque, Segundo Libardo family, Segundo Olivia family, Segundo Mindinueta family, Darwin Pesebre and family, John Cabarquin and family, Trinidad Pesebre, Lourdes Saralde and family, Mr. and Mrs. Rimar Segundo and family, Batacan Genevieve,
Ruby Broncano and family, Meryl Malieles Labiapie, Salvadora Mirieles Morandarte, Richelle Banakil, Mr. and Mrs. Lizelle Nava and family, Lane Aliman and family, Mary Joy Bueno, Herman, Mr. and Mrs. Jesus Avila and family, Leoneda Panuelos and family, Wincy Panuelos, Erwin and Tessie Panuelos, Jansid Aliman, Elmer Calpe Nalata and family, Janet Atienza and family, Wendy Panuelos Estos and family, Mr. and Mrs. Richard Estor and family, Felipe Credo and family, Florlene Obligacion, Mr. and Mrs. Samuel Labafie and family, Maria Cassandra Ramos, Mr. and Mrs. Julius Sanchez and family, Evelyn Palisa and family, Nelly Dokdokos, Modesto Dokdokos, Fulton Bailon, Mr. and Mrs. Melchor Magiliado, Mr. and Mrs. Rogelio Labafie and family, Fe Lopez and family, Amelia Marquez, John Ro Dokok and family, Eric Marceliana and family, Mr. and Mrs. Emmanuel Lanyog and family, Henry and Elsa Cabrera and family, Salvacion Soriano, Melogene Salatarin. Petition, healing and recovery of Lizelle Hicom for board exam of Cheran Hicom and Aliyah Lagamayo, for board exam of Fiona M. Meliena, healing and recovery of Cherry Meliena, good health of Jeff Nino, good health of Chana Ingino, special intention, good health of Dr. Sigondino Guap Jr., Karin May Deniera, Christian Albanyo, Pielean Haber, Nanette Villabando, Neil Steve Haber, Carl Ivan Tayer, and Alberto Bueno. Asin pagpamibi sa gabos ng mga kalag, urog na sa kalag ni Ranil, Godofredo, John Lloyd, Cornelio, Francisco, Pedro, Iglesiria, Richelle, Maricilo, Nelson Sr., Hermosa, Sonia, Salod, Yopronio, Paz, Pablo, Ertnio, Esther, Lorenzo, Salvador, Judy, Omar, Honesto, Vincent, Emiliano, Adelaida, Gion, Bernardinilio, Rogelio Sr. Asin pagpamibig sa gabos na mga kalag, dulot ni Mary and Hans Emmanuel and Sadang family. Diyos, marhay na aga po sa indo mga tugang. Ngunya na Domingo, iyo ang ika-21 Domingo kan ordinaryong panahon. Sa mga babalasahon ngunyan, inaapodan kita na magbalik sa kagurangnan, asin magkaigwang pusog na buot sa tahaw ng mga pagbalo. Ang Diyos, tunay na Ama, na magtatanos asin magigiya sa sato, pasiring sa kabanalan. Day man lugod kita magpadaog sa kaluyahan asin kamunduan, kundi padagos na maglakaw sa katanosan. Inaagyat kita ngunya na maging bukas sa imbitasyon kan kagurangnan, asin kuguson ang kaligtasan na sa iyang itinatao. Ang misa po niya tungunyan, pamamayuhan kan sa tuyang ginagalangan na parokyal vicar na si Reverend Father Lawrence Brihino. Matindog po ang gabos sa sinawiton po niya to ang awit sa pagpuon.
namumuta, naglalakbay sa kinabang, pasiring sa buhay, isa kaharian. Nagusasin magtiripon, banal na banwaan ninyo. Mag-awit asin magpasalamat, magsambasin mag-umaw sa Diyos. Mag-awit asin magpasalamat, magsambasin mag-umaw sa Diyos. Punan niya ito yung binal na selebrasyon, sa ngaran ka nama, pati naki, pati ng Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristo, ang kagurang nanta, ang pagkamot ng Diyos, asin pagkasumara ka ni Espiritu Santo, mapasa iligobos. Asin sa imong espiritu. Diyos marenaga mga tugang. Diyos maray na agaman po. Kundi pa lamang nag-greet ang mga kataning, makagreet po na maray na aga. Magayong po na nagpupun kita kang misa, na may pagmati na bako kita estranghero sa lambang saro. Maski din niya to kadugo, din niya to midbid, ang kataning niya to sa tuyang kapwa. Asin bilang mga aking Diyos, teripong kita din sarong ni ina, masilibrar, asin masamba sa iya. Mga tugang, daradara niya to malalay na pamibi, kamautan sa tuyang mga puso, nagbarata ka mong amay, nagbiyahe, hali pa sa yung lugar, para magpamibi. Sa lugar misang inihagado niya to ang tabang ni ina, nalugodan sa tuyang pamibi, makaabot sa iyang aking sa Jesus. Ngayon mga tugang, bilang paghahanda sa banal na celebration na ini, sa tuyang rumdumon ang mga nagibong kasalan, asin sa kapakumbabaan ka sa tuyang mga puso, agado niya to pagpapatawad kang kagurangnan. Mahirap malagustong Diyos na makakamahan, asin pagkapatawanan sa itong makasalan, darong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ayan sa Diyos sa
Mamibi kita. O Diyos, na ginibo mo ang kaisipan ka mga paratubod na maging saro sa buot, tawan sa imong banwa na kamutan ang binubot mo, na mauto ang pinapanuga mo. Dahil sa tao ka makinabanon ng katibaadan, ang sa mga puso mapamugtak diyan, kung sa inyaw mga tunay na kagmahan. Uli kay Jesucristo ang kaguraniya mo sa imong aki, nakabang nabubuhay sa nagadi kasaro ka ng Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Sa enot na babasahon, ipinapahiling kan Diyos na apudon niya ang gabos na banwaan, tanganing magtiripon asin magtaong galang sa iyang banal na ngaran. Ang mga pinili, gigibuhon na mga padi asin mga lingkod, tanda na bukas ang kaligtasan para sa gabos. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Nagsabi ang kagurangnan, aram ko ang sa indang mga iniisip sa kaginigibo. Madatong ako sa pagtipon kan katawuhan, kan gabos na nasyon. Kung magkateripo na sinda, mahihiling ninda kung ano ang nagigibo kan sa kong kapangyarihan, asin maaaraman ninda na ako nagpapadusa sa sainda. Alaga dai ko gagadanon an iba sa inda. Susuguon ko sinda sa mga nasyon, asin sa mga hararayong lugar, na dai pa nakakadangog kan sa kong kabantugan sa kakapangyarihan. Sa Espanya, sa Libya, asin sa Lydia, na igwang ekspertong mga parapana, patin sa Tubal, sa Kagresya. Ipapahayag kan mga taong ini ang sakong kadakulaan sa mga nasyon na ini. Ibabalik ninda ang sa indong mga kahimanwa, hali sa mga nasyon bilang regalo sako. Dadarahon ninda ang mga taong ini sa sakong banal na bulod sa Jerusalem. Malunad sinda sa mga kabayo, mga mula, asin mga kamelyo, patin sa mga karwahe, saka mga kariton. Dadarahon ninda ang mga kahimanwa ninda, siring sa pagdara kan mga Israelita, kan mga dolot na pagkakan, sa templo na nakabugtak sa mga malinig na laugan. Aniba sa mga taong ini gigibuhon kong mga padi, asin mga Levita. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Lakaw kamo sa bilog na kinaban, harobay ang marahay na bareta. Lakaw kamo sa bilog na kinaban, iharubay ang marhay na bareta. Umawo nindo ang kagurangnan, kamo gabos na nasyon. Umawo nindo siya, kamo gabos na banwaan. Lakaw kamo sa bilog na kinaban, iharubay ang marhay na bareta. Huli tadakula ang danay niyang pagkamuot sa to, asin ang pagkamaimbod nin kagurangnan, magdadanay sagkod paman. Lakaw kamo sa bilog na kinaban, iharubay ang marhay na bareta. Ipinapagirumdom sa sato na ang pagdisiplina ni Diyos, tanda nin sa iyang pagkamuot bilang sarong ama. Dipisil sa inot, alagad ini magbubunga ning kabanalan asin katoninongan. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Mga tugang, nalingawan na daw niya to ang mga pagsadol nin Diyos sa Indo bilang mga aki niya. Aki ko, da imo pagbasang-basangon ang pagdisiplina sa imo nin kagurangnan. Ni magluya an sa imong buot, kung pinapadusahan kanya. Huli ta disiplina nin kagurangnan, anamumutan niya. Pinapakol ang si Isayman na inaako niya bilang aki. Tagalan nindo an anuman nakasakitan bilang disiplina nin sarong ama. Huli, ta ibinibilang kamo nin Diyos na mga aki niya.
may aki daw na dai dinidisiplina kan sa iyang ama. Kung kita pinapadusahan, makulog iyan para sa sato. Saka, ikinakamundo ta iyan. Alagad, ngapit, itong nagpakanood, huli sa siring na panuga. Magkakamit nin katuninungan, bunga kan matanos na pamumuhay. Kaya, iitaas nindo ang mga maluya nindong kamot, asin pakusugon ang mga pinanluluya nindong mga tuhod. Maglakaw kamo sa tanos na dalan, tanganin dai magurog ang pagkapilay, kundi maumayan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Alleluia, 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 Alleluia. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kang banilibanghelyo susug kay San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagtutok do si Jesus sa mga banwa asin mga baryo na inagyan niya sa pagpasiring sa Jerusalem. May saro nagapot sa iya. Kagurangnan, dikit daw sa naang makakaligtas. Nagsimbag si Jesus, maginguwa kamong makalaog sa hayakpit na pintuan. Hulita sinasabihan ko kamo, dakula maghinguwang maglaog diyan, alaga di makakalaog. Kung sirahana, kang kagarong ang pintuan, kung nagtitindog sa luwas, mapon pagtuktok asin pag-apod. Kagurangnan, buksan mo man kami. Alagad masimbag sa Indo, di ko aram kung mga taga sain kamo. Dangan magsimbag kamo, umasimbag ka mo. Kaya ba mo kami nagkakan sa kanag-inom, nagtukdo ka sa banwaan mi. Alagad masimbag siya, sinabi ko ng day ko aram kung mga taga sain ka mo. Halik ka mo dyan, mga paragibonin maraot. Magtatangis ka mo duman, asin magragot ang sa idumangipon, kung mahiling do si Abraham, si Isaac, saka si Jacob, asin agabos ng mga propeta, sa laog kang kadean ng Diyos. Mantang ka muna sa luwas, maabot ang mga tao hali sa sirangan, sa sulnupan, sa amihan, asin sa habagat, dangan matukaw sa bangkete sa kadean ng Diyos. May mga nahuri na maiinot, may mga naiinot na mahuhuri. Mga tugang marinabaret akan sa tuong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Viva la Virgen! Makiling po kang kataning kung muklat pa ang mata. Gari, priruton. Paryo kita. Ego po ning istorya, mananugod sa sarong padi na bagong assign sa sarong harayong parokya. Ang mga nasasakupan niyang barangay, mga remote areas, remote barangays. Sarong aldaw, nagpasiring siya sa sarong barangay para mag-ulyo. May nagpatugon sa opisina na may gurang na naghihingagdan. Susolo siya, nakamotor, as sinahanap niya man su barangay. Pero di niya alam kung hain su kapilya, tasabi ka nagpatugon, maginilang ka na nga father sa kapilya, ganing maigad ta kapasiring sa samuyang harong. Sige na siyang ikot-ikot, din niya haling su chapel sa barangay duman, tabaguhan siya. Hanggang sa may naagihan siya na sarong aki na nagkakawat sa gilid kang tinampo. Sabi niya, Nonoy, makiistorbo. Aram mo kung hayan ang chapel digdisendo. Sabi niya, opo, niya masampo sa inutan. Pwede mong ituro sa kuya. Sabi niya, magdiretso ka lang, sir. Apod sa iya, sir. Magdiretso ka lang, sir. No, magtuo ka sa
uro inutan, tas may sarong pawala, tumbukon mo, chapel na po yan. And dahil sa tabang kang aki, direksyon tinaw kang aki, nako kang padi so kapilya, asin nakapag-ulyo siya. Coming back to the parish, naagyan niya giraray so aki, niya pa duman nagkakawat. Sabi niya, Nuno, salamat sa no tabang mo, nako ako so chapel nendo. Sabi niya, sa next Sunday, may misa palang digdi sa endo, mamisa ako, magsimba kayo. Tapos sa pagsimba mo, ituturo ko sa imo kung paano mapaduman sa langit. Dahil na-impreso aki, sabi niya, dahil na Father, so paduman nga na sa chapel, dahil mo aram, so palangit pa kaya, ang ituro mo kong hain. Mga tugang, gabus kita gustong mapasalangit. Pero aram ta daw kung paano kita mapapaduman sa langit. During kang kabisihan po kang novena, bago magfesta, minsan sarong hapon na bako na masyadong matawo, may sarong grupo po digdi na nagpaparakalat-kalat, naghahanap kang sakatan pasiring kiina. Sabi niya, Father, sino again po padyuman sa image ni ina? Sabi ko, yan po baga, nababanga po yan, may lubid. Digdi ka mag-agi sa inner side, tapasakat iyan, ang hagdanan na yan, pasakat kiina. Pag digdi ka sa tuo, magsakat ka, pasiring ang sa langit. Sabi kang baba, Isus man si Father. Gusto mapasalangit, pero habo, mapasalangit. Di ba ang tag-isip niya? Mga tugang, ang good news, dahil ta si Jesus, ang Diyos, gusto kita kariba sa kamarawayan niya. Sinugukan Diyos ang bugtong niyang aking sa Jesus para iligtas kita gabos. He died for us. Dahil tapadaba niya kita, habo niya kita na padagos na mauripon kang kasalan, padagos na mauripon kang kadikluman. Ipinaglaban niya kita to the point na nagpagadan siya sa krus. Pero ang sad news, maski ng kamutan ni Jesus, bako gabos, makakaligtas. Sa ibang parte kang ebanghelyo, sabi kang kagurangnan, bako dahil nagtaram ka, kagurangnan, makakaligtas ka. Asin iniman ang mensahe, nagpapagirumdum ka sa tuyang ebanghelyo ngunit na Domingo. Sabi di, may sarong tawo na habang nagtutukdo siya, duman sa mga hinapit niya mga barangay, asin mga banwa, o mga baryo asin mga banwa, may naghapot sa iya, kagurangnan, dikit daw sana ang makakaligtas. Few lang ba ang masisave? This man was asking quantity, how much, how many ang makakaligtas, asin mapapaduman sa langit. De pinag-istorya kung sisay ang tawong ini. De pinag-istorya, de binabanggit kung ano ang sayang lahi. Pero importante po na ilagtas sa konteksto kang panahon ni Jesus, and even before kang panahon niya, ang mga Hudiyo, simply because they are the descendants of Abraham, simply because this is that nagsasabing the chosen race, the chosen nation, they have this feeling and they have this mindset na sindisa na ang makakaligtas. Ang mga pagano, ang bako ninda karasa, ang bako mga Hudiyo, luwas sa pagkamot sa Diyos. Ini ang sa indang pag-isip. So maybe ang question ka ini, na lalaki o kantawong ini, impluensyadong kang mindset na siring ka ito. Pira, sana ang makakaligtas. Dikit ba sana ang makakaligtas? Pero ang simbag kang kagurangnan, bako kung how many, but on how can you be saved? Kung paano ka mo makakaligtas. Tas sabi niya, tigwa-warning niya, maglaog ka mo sa hayakpit na pintuan.
ang agihan pasiring sa kalangitan, hayakpit sadit. Ngata, because difficile. Mantag ibinubukas kan Diyos ang pintuan pasiring sa kalangitan, pero diit sana ang makakaagi. Bago dahil taglilimitaran kan Diyos, na gusto niya diit sana, ang gusto niya nga ni, as much as possible, kita gabos. Kuda dahil daw, dakol na mga tao ang day mapili kang agihan pasiring sa kalangitan. Igwaning sarong santo na nagsabi, "The God who created without you cannot save without you." Kung niligtas, or rather, krinear kita kan Diyos, mas kinay kitang pakaaram pa, pero ngunyan na kita nilalang na. Di kita makakaligtas unless tugutan ta ang Diyos na iligtas kita. But sabihin, makikipag-kooperar kita sa iyang grasya. Ang kaligtasan grasya, hali mismo sa Diyos. Pero, handa daw kitang akuon, tabangan ang satuyang sa diri, na maako ang grasya ning kaligtasan. Magayunon po na sa Domingong ini, paggurupurupan ta ang satuyang buhay. Paggurupurupan ta kung paano kita magpili kan mga bagay-bagay. Dakol na mga bagay-bagay na minsan madali, kaya ito ang gusto ta. Pero minsan sumadali, din nagdadara sa tuya sa Diyos. Mas mari ang mandaya, manglamang sa kapwa, kung gusto mo tulos magkaigwaning kwarta. Difficile so, madumang ka sa uma, mapainit sa aldaw, tapos pag-harvest, date man sana, babaraton tang presyo kan paroy. Difficile magpara-tricycle, mauran, mainit. Difficile maglaog sa trabaho na minsan, pagalong ka na, may helang na, matrabaho ka. Mas madali, kung gusto mo mag-ibon ng illegal, mas makwarta. Pero bako iyan ang tamang dalan. Facile siguro sa enot na pagmati, pero papadipisilan mo man ang sa imong kalag sa ngapit na panahon. Difficile maging faithful sa agom. Lalo na kung naghahaloy-haloy na ang iba na nindo. Kung dating so agom mo, perming mahamot, ngunyan maantod. Dati, gusto mo pagkupuon ang sa imong agom, nang gigigil ka. Pero ngayon, gusto mong kuguson sa gigil, pero sa dagit, ta gusto mong tuukon. Minsan, ang mga fasil, minadar sa tuya sa kapamakan. Pero minsan, ang mga bagay-bagay, bako minsan, ang mga bagay-bagay na marhay, bako madali makuha. Kaya puntang pilion, asin maging kitang consistent sa satuyang pagpili. Winawarningan kita kang ibanghelyo. Dakul sa satuya, maapod, sa pintuan, matuktok, kagurangnan, buksan mo kami. Pero makatakot, ang sisingbag kagsiday karang harong. Dahil ko kamumidbid, humali ka mo. Pero baga marautong pagdangugon, makamundo na pagdangugon. Pero ang anong rason kagsadiri ka, agam tatigpapahali, kang harong tatigpapahali. Sabi digdi, humali ka mo, mga paragibo ning maraot. If we want to be in heaven, if we want to be with the Lord, di pwede na magpadagos kita sa satuyang maraot na gibo. Kaya puwanta magpili, maski difficile. Gigibuhong ko sumarhay, dudalagang ko sa maraot. Pipiliin ko sumatanos, tatalikudan ko ang liko-liko na dalan. Ang buhay ta, madali man sana sa kinaban. Maski mag-80 anyos ka pa, what is 80 years compared to eternity?
na sa tuyang padudumanan. Permi ko po nagtataram, no, sa mga misa sa gadan. Dakul sa tuya, no, generally, takot kitang magadan. Kaya mas sigurang na nagtatawad pa, Lord, no, buhaya pa ako. Minsan 80 plus na, naghihirit pa. Pero sa pagurpurup ko, takot kita na magadan, not simply because out of fear of death, but minsan takot kita na magadan because day taaram kung saan kita mapapaduman. What is waiting for us is eternity. But the question is it eternal damnation o eternal salvation? Insa na duman kita sa salvation. Pero kung gusto ta duman sa kamarawayan kang kagurangnan, mantangyaon sa iyang grasya, mag-kooperar kita sa iya. Kaya sana, sa pagdalaw ta po didi sa harong nina, let us pray to our mother. Nagayahan kita, tabangan kita. Na kung may mga bagay-bagay sa satuyang buhay na nag-uulang pa sa satuya, sa maray na relasyon sa kapwa, as in marelasyon sa Diyos, sana mabutasan ta. Inilugod ang grasya na nagadun ta, na pag uli ta, paghali ta sa harong ni ina, may resolution kita. I would be a changed man, a changed woman. Gabos kita may mga paboritong kasalan. Sana, luway-luway, putasan ta, makasalan na ini. Tunay gusto kan Diyos, gabos kita niyaon sa iya. Pero minsan, nagpupumiglas kita na makahali sa iya. Sulugod mga tugang, ang sa tuyang pangadjion, gabos kita maghinguwa na makabalik sa iya. Maghinguwa na makaibanan niya. Sabihan mo ang kataning mo, gusto ko sa langit ka man, iribanan kita. Kung gusto mo, inot na. Okay lang. Kidding aside, magayunon po na sana, pag-apod kang panahon, duman manggarari kita, dakulon kita, mas dakul pa digdi. Mahiwason ang langit, delimitado ang espasyo. Ang ngaya pitangagihan, pero sa loob kang langit, mahiwas. Insana daing mawalat sa tuya sa luwas. Tasabi digdi, duman sa kadikluman, magragot ang ngipon. Umari nga, kung may ngipon ka pa, dahil ka nang paparaguton. Ang problema, kung tipo ka na, paano na maragot ang ngipon mo duman sa luwas? So, pasiguruhon ta ang buhay ta. No? We try our best. Iribanan kita, kariba ko ta, bako man ako banal pa. Maginguwa kita na maglakaw sa daling kagurangnan, pasiring sa siyang kamarawayan, sa tabang ni ina. Amen. Batindo po ang gabos, asin sarabay tang ipayag, ang satuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamuhan, kagibo kan lang sing kandaga, kagabos na nahihiling, asin day nahihiling. Asin sarong kagunan ni Kristo, bugtong laak kan Diyos, asin namudag, gikan sa ama, bagang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Pinangaki din nila lang. Saro sa pagka-Diyos sa Ama, ulis sa iyo nagkagwagang gabos, ulis pa mga tao, sa ulis itong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asina nila man, huli ka ng Espiritu Santo, kay Virgen Maria. Asina ni tao, ipinakpa sa krus para sa kampanipon si Pilato. Nagsagod sa gadaganan, asin nilubong. Asin katulong aldaw, na buhay liwat, susok sa makasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo ka nama, asin mamo rin na babalik sa paghukom sa mga buwisin magadan. Ang sayang kadean, daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurang na si kagtaunin buhay,
nagikan sa maasin sa aki. Siya sabay, asin, sa pinapumuraway. Siya nagtaram sa bagay ng mga profetas, asin sa saro, banal, katolik, sa apostolikong simbahan. Nagpapagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng makasalan, asin nagalatok ang paggabuliwat ng magadan, asin ang buhay sa maabot na panahon. Amen. Magdulo kitang ngunyan sama sa nagapod sa tohal sa lambang banwaan, tayong maging sa iyang mga aki. Mabibigyan kita sa iya sa kapakumbabaan para sa itong mga pangangipo, asin sa labang pag-arang, ang sa tuyong simbag, kagurang na ninyugaan sa mong pamibi. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayo sa simbahan, magkusog ang buot sa pagpahayag kan tataramon kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing danay niya tong utubon, ang satuyang mga katungdan, bilang mga Kristiyano asin maghigos sa paglaog sa hayagpit na pintuan, pasiring sa buhay na daing kasagkoran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na mga magurang, patunayan sa mga kaakian, ang sa indang pagkamuot na papapusog kan sa indang pagtubod, urog na sa panahon ni makuring pagsubok, ipamibig niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagsasakit sa isip asin sa hawak, matinios na makaako kan sa indang krus asin makatalastas na sa indang pagsakit, sarong pang-andam para sa buhay, kaiba ang Diyos, ipamibig niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga paratubod na gadan, akuon asin makalaog sa kahadean ng langit, ipamibig niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyugaan sa mong pamibi. Amang merakon, tabang kiming magpaasan ka sa mga pagsakit, asing gibos, indang kasidang burabo ng pagtalubo asing grasya, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po.
sa'yo kalwalhati. Magpamibig ka mo mga tugang, tanganin sa ko, sa idong atang, makakumalagat kin Diyos amang makakamhan. Ako man lugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, nahulikan sa siya ng sakripisyo ng pag-ampon, na bawing banwaan para sa imo. Kaugayang warasan sa mo ang balawg ng pagkasararo sing katinungan sa imong simbahan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigosin dapat, matanos na nakakaligtas, na danas minsan saen, magpasalamat kami sa imong kagurangnan, banal na ma, Diyos na makakamading kasagkoran. Ta sa sir na pagkahirak, namutan mo ang kinaban, sinugo mo sa mong para tubos man sana. Binuot mong makisumaro siya sa mong kamugtakan, maliban sa kasalan. Taning mamutan mo sa mo, ang namutan mo sa aki. Sa pagkuyog niya, binago kami para sa iyong mga balaog, na napatimasang mi sa pagkasala, hindi pagkuyog. Kaya kami man kagurangnan, kaya bagabos na angeles asin santos, nagpapayag sa imo ng pagtubod, maog man nagsasabi. Maluhod po. Kagurangnan, ikanagadang banal, burabo ng gabos na kabanalan, kini mga tang namimibig kami, pabanalakambon kan sa imong espiritu, tanim para sa mo maging hawak kasin dugo, kan sa mong kagurangnan ni Jesucristo. Kan siya sa lugaring nabuot, nagpabaya sa gud sa pasyon, nagwasin ng tinapasin pagpasalamat, binaak ini, asin ito sa iyong madisipulos na sabi, Magako kamugabo sisin magkakang kaini, tanan sa kuyang hawa, na idudulot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuhanyang maningkali, sigarari pagpasalamat sa imo, itinusa sa iyong mga disipulos nan sabi, Magako kamagabos maginom kaini, danang kalis kang sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapaboloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad ken mga kasalan, inipagibunindo sa pagrumdum sa sako. Misteryo kang pagtubod,
Kaya kami nagraramdam kasi yung pagkagadan sin pagkabuliwat, idudulas sin bugurangnan, kaya tinapay nin buhay sin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang sin maglingkod sa imo. Asin kamera kami nag-aaral na kami nagpapakinabang, kanhawa kasin dugo ni Kristo pag sararoon kan Espiritu Santo. Ganun dumakagaran sa imo simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tayo malubos mo sa pagkamuot, iba ka sa mong Santo Papa si Leo, asing ka sa mong namumutan na bispo si Joel, asing kang gabos na klero. Sira mang giram naman sa iyong pagkahera ka sa mga tugang na nagturog sa paglamkang pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dahil nakuha sinda sila wanag kan sa mong lalawgon. Kaya rakim gabos na mimibi kami, tangkay ba ni Santa Maria, Berenan akan Diyos, kaya ba ni San Jose na sa iyong esposo, kan mga banal na apostoles, asing gabos ni Santos, nagatupan ng kapagayagaya sa imo. Magkanagong maging karaskan, buhin din kasagkoran, mag-umawasin, magpumarabi sa musiring man, huli sakit mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurwayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukduan ka nakakaligtas na tugon as ang pinatod kan Diyos no nakagalian, nangangahas kita magsabi. Sinare kami pagdaraha sa sugo, kundi agawa kami sa marao. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, waras ang balon niya mo ang katinunungan. Tangan tabang kasing pagkaherak, magindahin taling ka sa kasaklan, as yung maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan magmong paglaom as yung pagdatong sa mong paraligtas na si Jesucristo. Uli asa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ikanagsabi sa mga apostoles,
Katinunong minawalat ko sa Indo, ang sa kong katunang tinatao ko sa Indo. Hari pagalingan sa mong makasalan, kundi pagtubot kang sa imong simbahan. Asin papagkanigo na siya, mapatuninong isin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ikan nabuboy siya nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katunang kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bila magturugan kay Kristo, magpatinurong kita kan siyang katinunungan. Pusbedi po. Maluhod po. Uy, si Jesus ang kordero kan Diyos. Uy, nagpapara ka, makasalan kang kinaban. Palalo na po sa pamanggi kang kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag, mauumayan.
mamibi kita. Kagurangnan na mimibi kami, gibuang bulong na panukan sa imong pagkaherak, asin kugayng imo kami magtalubo, asin siring sa mag-uswag, na mag-uswag tayo makapagpagaya-gaya kami sa imo, kabus na bagay, uli kay Kristo, na samong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater misericordias oculos ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis poso que exilium ostende, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis Sancta Genitrix, Orimus, omnipotens paterne Deus, cu gloriosae Virgis Matris Maria corpus et animam, ut dignum perite habitaculum et pece mereretur, Spiritus Sancte cooperante preparasti, dat quis que memeritione laetamur, spia intercessione, abstatibus males, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Mato ko po saglit sa nagkaperang mensahe kasi sa tuyang kura para ko. Viva la Virgen! Parakpakanta po sa ating malinasin, i-welcome ang Bangsero, mga pilgrims, mga namumutan mahal na ina, mga aki ni ina, gikan sa manlain-lain na parte kan Bicol, kasubanggi pa, may nagkaraturog na po digdi, alas 12, alauna, alas 2, alas 3, luway-luway, nag-arabot ng mga jeepneys na dadangog mi sa mga kwarto mi. Mga bitis na naglalakaw, pasiring na sa itaas. So labi-labi po ang sindong sakripisyo, bit-bit ang sindong mga pamibinin pa sa salamat, asin mga kagadan man sa mahal na ina. Kaya sa sindo po, saludo po kami, salamat po sindo, ang pamibimi po ni Father Lau, asin kan mga naglilingkod po digdi, na ang sindong mga agrangay, mga pasasalamat, sa tabang nin mahal na ina, makaabot sa siyang aki na si Jesus. Amen? Amen. Ngunyan po mga tugang, buot ko po magpasalamat man po sindo, na dahil po sa sindong tabang, sa mga pigdudulot nindo digdi, sa Santa Misa, sa pig-offer nindo digding mga sobre, may mga alkansya, sa mga piguhulog nindo sa donation box, gabos po yan mga tugang, tabang nindo, asin nagamit ta po, asin ginagamit sa pagpakarhay, pagpagayon, kanharong nin mahal na ina. Kaya na hiling po nindo, naabutan po nindo, lalo na sa mga once a year na minadigdi po, may napahiwas na suhagdanan, may ramp na para sa mga PWDs and elderly. Ongoing po ang construction kan magiging bagotang pilgrims restroom na hopefully igwaiya na launch, may mga tukawan, may mapapahingaloan. Sasaratan na po ini, masasalidan tayo ining luma na CR na ngunyan nagkakaproblema na no, sa neighbor. Kaya agad kitang dispensa sa mga neighbor ta
Ta nagsusupay na po dyan. Labi-labi na kayang tao digdi. Nagsusurupay na dyan po sa may banyo. Maabutan man po nindo, pag atyan, pag de pa kamo nakasakat, may linyahan po digdi, pasiring dyan sa likod. May hagdanan na po dyan na mahiwas. Pag sakat po nindo dyan, kimahal na ina, makakapot po kamo sa iyang imahen na ang lugar niya mas mahiwas, maliwanag, mapresko po, may electric pan sa taas. Pagbaba po nindo dyan, maagihan po nindo ang opisina kung saan kamo maintriga kan sindong mga pamisa o ano paman na mga request po nindo, blessing, yan man po ginigibo sa may tangod kan na opisina as in souvenirs, shrine souvenirs, yan po dyan. Kung may mga, kaya po kamong mga imahe ni ina, gusto nyo ipangregalo, balunon pa uli, para maipadagos sa sindong pagdebosyon, may nubina dyan kay mahal na ina, so pigpangadyi ita subago, so imahe niya sa manlain-lain na sizes, may mga t-shirt as in iba pa. So, dyan po mga tugang ini, pasiring dyan po paluwas naman dyan sa may talisay, mga napakarayta naman po iyan. As in, magpapadagos po kita next year, ngunyan na year, tanganing next year pagbalik po nindo, mas madugangan po ang mga improvements po digdi sa harong nin mahal na ina. Digdi sa law po, nahiling po nindo na baguan sa tuyang santuario, altar, retablo, maray po ang ilaw digdi, may bagong electric pan, nabalyo na po so chandelier. Ang kulang na lang po ini mga tugang, ining kisame. Magayon kung maiparehas na po sa kisame digdi. Mahapot po kamo kadakolan sa tuyang pinapagibo digdi. Paano iyan nangyayari? Nangyayari iyan dahil sa pagtarabangan kan mga aki ni ina. Mataram, mandadangog mi ni Father Lau, Father, magayununan sa imong simbahan. Bako po ini simbahan, mi simbahan ta po ini dahil kita mga aki ni ina, harong ini kan sa tuyang ina. Kaya lambang saro, nagmamakulog, lambang saro, nagtataya, lambang saro, nagpapahalaga kaini. Kaya salamat po si Indo. Kung buot po nindo na magpadagos ang sa tuyang proyekto digdi, mapakaray po ining siling digdi, as in iba pang parte. In time for next year's 250th year, so Jubilee year naman next year. Ngunyan, Jubilee of Hope. Next year, Marian Jubilee po. Maselebrar kita ng 250 years. As in 50 years kan pag-corona sa iya. Kaya magayon na napapakaraytan na aandamtaan harong nin mahal na ina. Kung buot po nindo magtabang, dakol na paagi, pwede po kamo magkuhaning alkansya, dyan po sa Shrine Souvenirs. Pwede po kamo magbakal nin ticket for raffle this December 31. Ang bag ko sa harong nin mahal na ina for 100 pesos. Pwede kamo manggana nin 25,000 pesos. Pag nanggana ka mo, banga po kita. Ano po? Ang kabanga kiina. Pwede po ka mo na mag-direct donation sa tuyang opisina. Kaya si mga naggibunin siring, both ming pasalamatan man ni Father Lau, as in kan PPC, sila Lane Beniza, Rhea Arsenal, Helen Clotario, Nympha Colina, Engineer Ching Bermundo, Paulo Rodriguez, Sinada Achacon, Lilibet Añete, Mr. and Mrs. Joshua Abilay, and Victoria Balian. Sila po sa mga donors last week. So, kung gusto po nindo, bago ka mo maghali, pwede ka mo magwalat sa manlain-lain na paagi. Diyan po sa taas, bad day nindo mariparo, digdi po sa may tangod mismo kina pag makapot na kamo dyan kan imahe na original. Sa tangod po kayo sa baba, donation box po yan. May luho po yan, tulong luho. Minsan kaya day naririparo tabago. Ano po? So, pwede po kamo. Kitang mga Katoliko, dahil man po sa to nagmo-monitor kung pirang pigtatao. Ang nakakaaram kayan, ang Diyos, asin ang mahal na ina. Ang importante, ano man na kantidad, basta gikan sa debosyon, sa pagpusong namumuot sa iya, dakula ang bendisyon kayan. Because God cannot be outdone in generosity. So yan po mga tugang, mga updates mi po sa Indo. Siring man, and may update man po sa schedule. Mahapot po kamo anong mga regular schedule po dyan after kaining kasibutan ngunyan na Agosto. Kadakol po naghahapot po sa Facebook. Ang Sunday Masses na po, 5. 4 pag-aga, 0 paghapon.
Pagkaaga, ang puon 5, ang sunod 7, sunod 9, sunod 11. So may every 2 hours. So may interval po na 1 hour after the Mass. So ang sunod kay ini, alas 9. So in between na kaiyan na 1 hour, ginagamit na po yan sa pagpakumpisal, asin man sa pagpangadji kan nubina kinwas sa Senyora de Salvacion. Ini po ang sa mo yung pig-prioritize ni Father Lau, ta importante sa nag-pilgrimage, lalo na kung sa hiling niya, sin pagmati niya, haloy na siyang din nakakakumpisal, na itataon oportunidad na iyan na makipag-ulian sa mahal na Diyos sa pagin pagpakumpisal. Kaya ngunyan po, na bulan na Agosto, ang Sundays po ngunyan, mayo po nin blessing kan mga auto. Kung gusto nindong mablessan ang sindong auto, Monday to Saturday po, available ang blessing kan mga auto. Ang pag-bless po kan mga religious articles, ginigibo, pakatapos kan misa. Kaya, at yan po, di ka mo magharali, dyan kami marani po, mag-bless po, iluwas na sa nanindo, ang sindong mga religious articles. Pag Monday to Friday, ang schedule duwang misa, 6:30 and 5 o'clock in the afternoon. So 6:30 in the morning, 5 o'clock in the afternoon. Except Wednesday na may 4:30. Pag Sabado po, 6:30 and then 8:30 and then kung may gwapang mga pilgrims, mga 10 o'clock, nagamisa pa po kita by request. So, paghapon naman po kayan, misa anticipada alas 4. Ang gabos na ini, kadako na mga information, pwedeng dong makuha po sa Facebook page, Huroan Church. So, like and follow, Huroan Church Facebook page. O kaya, check po ang satuyang, i-check po nindo, hilingon po nindo ang website, huroanchurch.com. So, yan po, mga tugang. Sige raray, salamat po sa indo, balo nindo, ang mga pamibi, ang bendisyon, intercession in mahal na ina. Viva la Virgen! Salamat po sa satuyang Paris Priest and Rector. Matindog po ang gabos. So sa giraray po, di po ako magrani, magsurusuan, ta kami mga pasiring sa silong mga tukawan. Di po itadakulong po kitang holy water. No? So di magsibot. Ang kagurang nan, mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Kaya bang pamibi, kasi ito yung malay na Nuestra Señora de Salvacion, bilis yung malugod ka mo, asa sa mga pamilya, kan Diyos na makakamhan. Anama, aki, pati Espiritu Santo, Amen. nakaw ka mo sa pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos.
kita, biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusubok ang karulangan. Sararo kita sa sagong pagbaklay, anenderong albay, kapos kita magrokya. Banwaan tang inampon sa patag bulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan, halawing na panahon, sa kamot ni Jesus, danayan paglaon. Pagpaklay, ang enterong albay, gabos sila magrugya. Hinain kaligtasan sa tuyang kaibanan, tinadamog niya ang satong inagrangay. Magsaksi kita sa satong katuon, urog pang palaadon ang satong pagtuon. Biniyayaan, inantabayan, sinusubok ang kakurangan. Sarap sa satong pagpaklay, ang enterong albay, kapos kita magrokya. Itong dekada may 5, ang Diyos danay nagkaingatan. Sa bagong dalan na agihan, Simbahan na sinagad